Los saib saib na, tus dub sab pem no phooj ywg Foom Vaj tus. Yuav muab coj los tso nrog phooj ywg Txhiaj Zeb Yaj tus cab sab mus nyaj tuaj. Saib saib yuav nrau li cas na. Tus no yog nrau lawm nyuj txawj kub na. Tus txho no txawj kawg kiag no na, saib saib yuav nrau li cas. Tus dub no los yeej nrau lawm yeej paub kub kawg kiag thiab. Lawm, txhob muaj faa lawm. Tus txho yog tus tuaj thawj chaw kiag, tus dub yog tus nyuj hauv chaw kiag na. Tus txho ntawm koj nws yeej tsis kam nkag na, tus txho koj nyuj tos xwb. Xav kom tau nrau ces rub hlua kiag xwb. Tsis mas tus nyuj hauv chaw es tseem cas na. Rhiab thiab yawg. No lawv tias txawj dhau no yeej rhiab rhiab thiab. Yog nyuj thawj kub ces yog nyuj thawj kub. Tseem yog cab mus yog kuj ntshai koj tus qhov muag puas lawm. Ntsia mas twb raug nram no koj tus mam nyom lawm. Ntsia raug nram no na yog. Lam saib lauj, tseem yuav sib hnia thiab os. Nyob ncaj pob tw ua li os lawm. Ob tug no ces niag ntsia hnub swb dab Vaj Vwj tus zoo ib yam tsawv na nkawd. Nyuj tsam nws tseem rhiab xwb os. Ceeb ces sib pab ceeb os. Ua yog nrau kiag ntag. Ua yog cas ua kub sib luaj li ne. Twb ua los ntshai tsam raug lawv tod luaj li ces yuav dhau rov qab thiab. Siab txias dhau lawm. Pob tw xwb ces yog. Cov niag nram no tsis ua ib teg li, lawv twb ua ob peb teg rau yus los yus pheej tseem saib. Lawv siab txias lawm, lawv twb ua rau yus los tseem nyob yus thiab. Lawv coob zog tas siab nrho thiab ntag. Tau los heev tas siab nrho thiab ntag. Ua mos li tiag tiag na. Tso lawm ua kiag. Twb tau 2 nas this no twb tau nrau teg li lawm yog. Los nkaus. Ua yog, nrau kiag ntag. Yuav ua ces ua tes no lauj. Qhov qab no tus txho no mas los tau no, txho mas ua na. Los tau no mas, lawv nyob coob ze zog ces lam nyob deb los cov yawg lauj. Yog tias lawv yog tswv nyuj thiab, lawv cov tswv nyuj cov muaj koob nyob ze. Lawv tias txawj kawg no cas tsis ua kub li. No ces ntev heev los. Saib na, yog ntawd tseem tshuav lub yuav zoo saib no. Yog, tus dub rhiab rhiab lawm yog. Sib kiv li no mas. Tus txho no txawj sab laug no, sab laug nyob saud twg ces ua tseem tas zog na. Mas lawv nyob ze heev ces yuav tsis xav mus nyob ze thiab, tsam sib phoom thiab. Nrau tas tsis yog twb tsis kais. Qhov tus twg tus. Ua yog, ua yog, rau kiag cov thaj ntawm hauv pliaj. sav tus no sib haum ces nrau siab ntev, siab ntev yuj yees li ntag na.